Kayaknya seneng gitu. Nah, kenapa? Tapi ngeliat mukanya puyeng aja. Dah, ini. Sekarang kau Superman, coba tunjukkan keahlian kau bahwa kau bisa membela mereka. Kamu yang mengatakan Gatot Kaca kemampuanmu buktikan sekarang. Oh, tanya Gatot Kaca. Paling hebat kalau jago ngutang. Coba. Warung mana nggak diutangin sama Gatot Kaca? Masa Gatot Kaca jago ngutang? Atau. Maaf, Apa? saya cerita. Kenapa? Ini Datuk Maringgi. Oh, bukan. Ah, bukan ini Datuk, atau lu kata Upin Ipin. Oh, salah. Salah cerita. Atau tolonglah Iko nih. Tolonglah lunasi aja utang-utang ayam bola atau Nggak bisa, ha. ya udah. Tangan panjang sabaraha. Nggak bisa. Tangan panjang sabaraha atau Seberaha itu bahasa Sunda. Oh, bukan. Atau Boleh saja. apa? Apa lagu? Aku disuruh mereka. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Asal kamu senang dan mau menjadi istriku. Tapi atau Jodoh, komo, horo, jodoh sroko. Atau aku tuh sudah punya pacar. Aku nggak mau sama Ato. Sudah punya pacar? Pacar aku tuh ganteng banget, Ato. Tuh blasteran, blasteran. Siapa yang bisa menandongo? Menandingi biasa aja. Kegantengan negeri itu. Aduh buyung, mengapa lupa padaku? Ah, selama engkau di rantau, ku tunggu-tunggu dirimu. Ato, Yuk. Dato meringis. meringis ya benar. Kenapa ganggu-ganggu pacar saya? Nah, ini pacar aku. Iya. Ini pacar Ambo. Ya. Ambo apa-apaan sih? Ambo, iya Ambo. Pacar Ambo. Opo? Ambo. Oh, no pacarmu. Eh, Racun. Muka lo emang udah racun. Eh enggak ya, enggak gitu ya? Masa muka racun? Oh, iya, benar-benar. Di mana-mana yang racun itu harus diobati dengan madu. Ah, oke. Madu, M A B D U D. Racun, R A R C U cun. Madu dan racun M A A M A D U D R A R C U N. Nah, Itu. Sejak kapan madu emang made udu racun R A R C U cun madu dan racun emang made udu C R A R C U cun panjang bener dong Iya, ceritanya. ayo, ayo, ayo. Ah udah deh udah. Kita tuh seru deh ya di kampus ada cowok ganteng banget gila. Ih, gila banget deh. Pokoknya kalau ngomong-ngomong cowok ganteng gitu ya, gue tuh hatinya terasa tersiksa banget gitu. Tapi sayangnya ya itu cowok tuh nggak suka sama gue. Gue tuh nggak tahu kenapa. Oh, tapi kalau gue, kalau gue, kalau gue, kalau gue, lagi. Hah? Gue tuh nggak pernah mikirin cowok. Wow. Ini Teletubbies ya? Terus berpelukan. Hey, siapa Bukan bilang dia Teletubbies. Teletubbies? Bukan Siapa? Teletubbies, ganteng habis. Lihat Pas dong. banget nih. Yang gantengnya aja kayak gini, apalagi yang jeleknya ya. Pas banget Putri Titian sama Putri Siluman. Kenapa silumannya harus sama gue sih? Lu berdua kan, lu mau tahu nggak? Gue punya jarum ajaib. Ah, jarumnya bisa apa? Sekali jahit laut aja bisa kebentuk. Oh iya. Keren banget. Coba, coba. Gimana caranya kamu bisa Oh, ini nih praktekin gini nih. Coba, Nah, coba, coba. ini Coba disimpan ya. dulu. Nah, ini disimpan dulu ya. Nah, gitu. Ntar Ini kamu yang mukul, pantungannya. kamu yang lancepin ya. Oke, coba aku Oke, tancepin di sini ya. Tancepin, coba, Coba, tancepin coba, ya. coba ya. Tancepin. 1, 2, 3. 3. Udah. Ah, nggak ada ngaruh apa-apanya. Om, om. Loh, omnya hilang. Tapi ngomong-ngomong, Ya. kayaknya Tas kita diambil deh sama dia. Oh iya ya, di Iya mana ya? Tas aku juga hilang nih dia Wah, sama dia. Berarti dia pencopet. Oh kalau gitu tas kita hilang dong. Iya. Berarti tas kita hilang. Kalau gitu dia pencopet. Oh ya udah kalau gitu gimana? Ya udah deh kalau gitu aku juga bingung, kamu juga bingung. Ya gimana dong? Nih makan lollipop aja. Aduh kalau gitu tas kita hilang. Berarti kita harus minta tolong. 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 Lontong, lontong. Nyaan eta mah nyaan. Eta mah nyaan, eta mah nyaan. Itu beneran dia di mana-mana Gatot Kaca tuh ada sepatunya. Masa? Hah? Doraemon. Doraemon. Ada apa ini? Ada apa? Superman kok kepalanya menciut? Supermannya lagi kedinginan. Oh, Bapak Superman. Ini tahu. Macan bunyi. Ini siapa? Ini kalau misalnya Aku Gatot Kaca, coba kau ceritakan apa yang telah terjadi. Gatot Gaca dari Jawa bukan dari Batak. Bang, aku Gatot Kaca dari Tarutung, Bang. Aku ada Doraemon. Aku ingin begini. Aku ingin. Hasil. Nyanyi. Suara lu kagak kedengeran. Buka dulu. Buka, Nyanyi. buka. Aku ingin begini. Aku ingin begitu. Ingin ini itu ingin itu banyak sekali. Oleh. Tepuk tangan. Balik babu. Udah. Gatot Kaca, tanya nih. Udah bagusan begini. Nggak usah, muka lu nggak enak dilihat udah begini, oke? Gatot Kaca, tanya kenapa ini dia? Ada apa ini? Dompet kita dicopet, oh. Oh! Dicopet. Tunggu deh. Om ini kalau misalnya nggak jadi Superman, jadi tukang villa ya di puncak. Tadi Om Superman pas pergi lupa setir kamu kan jadi kisut. Oh gitu. Ini pakai topi. Gua bagaimana menangkap maling? Gua jalan sendiri aja udah berat. Apaan yang diambil? Apaan yang diambil? Tas saya Tas diambil. kita diambil, Om. Tas doang kan? Tolongin dong. Yang lain nggak ada? Nggak ada. Sebelumnya diambil ada? Ada. Bagus itu namanya. Semua juga begitu. Di mana-mana kalau nggak diambil ada. Begitu diambil jadi nggak ada. Bisakah saya meminta tolong pada Anda? Ya. Superman bengong. Nggak bisa jawab. Enggak. Nggak ngerti sih dia ngomong apa. Lihat muka dia gua kayaknya seneng gitu. Nah, kenapa? Tapi ngeliat mukanya puyeng aja. Dah, ini. Sekarang kau Superman, coba tunjukkan keahlian kau bahwa kau bisa membela mereka. Kamu yang mengatakan Gatot Kaca kemampuanmu buktikan sekarang. Oh, tanya Gatot Kaca. Paling hebat kalau jago ngutang. Coba. Warung mana nggak diutangin sama Gatot Kaca? Masa Gatot Kaca jago ngutang terkenal tangan Oh. besi. Di mana-mana tuh Tulang Gatot Otot Kaca tuh. baja, Otot baja. tulang besi, Tulang besi. kawat tembaga. Kawat tembaga. Muka Bukan material dong dia. Bukan Baja dong. Dia mah. kan Gatot Kaca. Kalau keringat, teh manis. Nah, ini sekarang nih. Kalau Doraemon. Tukang tape apa? Aku tenang aja. Tidak boleh ke masa Ngomong aja lampau. susah, lo bisa bantuin orang. Ya enggak. Pokoknya gini ya. Tas kita kan dicuri. Kalian cari aja malingnya. Saya juga mau ikutan nyari. Oke? Ya. Oke. Saya juga Tenang, cari. tenang. Ayo kita cari. Ayo kita cari. Kita bertiga nih ngaku semuanya jagoan kan? Iya, Adu kekuatan. boleh. Ayo. Sok, lu adu sama dia. Mulut begini ngomong ayonya lebar banget ya. Coba, Pakai helmnya. pakai. Ayo berantem. Di sini lawannya, di sini. Orang digotong mati nggak digotong mati emang udah pendek. Ayo. Kekuatannya apa? Berantem. Oh, Kenapa apa, men? Ah, gua nggak jadi berantem dah, minta permen aja. ayo lawan Doraemon. Ada donat. Kalau Gatot Kaca suaranya bagaimana? Itu mah suara emak gua. Iya gini. Ngomong dah terus tuh. Keren. Masa timbang gerem doang agak ngomong. Saya kuntilanak gitu. Oh, dia datang. Oh, ini kok dikebukin si cengar-cengir sih? Dia adalah yang sudah maling. Di sini aja, di sini aja mereka nyium, pada mukulin di sana mereka berdua pada nyiumin. Balikin tas kita. Dasar kamu. Tuh kan sentilannya maut tuh. Pukulin Mau kelihatan ganteng nggak? Bagaimana? Coba disentil sama dia, pasti kisutnya hilang. Kisutnya 3 tulang doang lu gua. Kamu jangan ngambil barang orang tua. Ulangi. Pepi curang nggak mau ikut joget ya? Ayo Pepi. Oh iya. Ulangi. Buat kalian, maaf ya Pepi, aku nggak sengaja. Maksudnya pelan-pelan didorong kenceng amat. Ayo, saatnya New Star bagi-bagi mata. Pergi ke Cikini naik traktor. Cowok-cowok keren mau bagi-bagi motor. Ya, kalau penelpon bilang New Star RCTI, maka kita akan menjawab. Woi, Doraemon, suara kamu. Kurang panjang. Kurang panjang. Coba ini yang panjangan nih, paruhnya panjang. New Star RCTI. Panjang. Apa panjang tadi? Napasnya yang panjang. Lu bilang dong napasnya panjang, tadi gua kata panjang. New Star RCTI. Oke, saatnya kita acak-acak pin. Silakan kantongnya diacak-acak biar keluar pin. 1, 2, 3. Acak, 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 acak. Bibir lu kayak tau gejolak, Dik. Pakai ketawa nih. Lu bibir orang kata tau gejrot. Halo. Halo. Passwordnya. Password. New Star RCTI. Jawab. Oke. Siapa di mana? Ibu, siapa di mana? Bu Ayu and where are you? Ibu Linda. Ibu Linda. Ibu Endang. Ibu Endang. Oh, itu yang ada lagi Endang. Itu. Oke, Bu Endang, pertanyaan adalah konsentrasi, Bu. Pertanyaan ini yang amat sulit, Bu. Alhamdulillah, karena ini hadiahnya adalah motor, Bu. Oh, benar. Kalau nggak percaya saya bawa businya, Bu. Alhamdulillah merupakan bacaan tahlil. Benar atau salah? Salah. Ah, camkan, Bu. Alhamdulillah. Salah. Yang benar, Bu. Yakin, Bu? Yakin, Bu. Yakin. Ini motor loh, Bu. Iya, kalau sepeda ke sono depan. Oke, dengarkan penjelasannya. Ah. Bacaan tahlil adalah la ilaha illallah, sementara alhamdulillah atau hamdalah merupakan bacaan tahmid. Jadi jawaban Ibu adalah Selamat, Ibu Endang mendapatkan satu buah motor Honda persembahan dari